alam the bangke army sini ni apang birta kapang dara capai long itu mahin pen tek long no karbiang long ton mos council ACM ati hai tuliram rong ha alang li hin pen Pgr-Vgr election Aphuthak rara capai long lam ke jai la puelo non mada bangke Pgr case abangke Guwahati High Court long chingthang lok lang aga subjudice pu alam thi serang li hin pen pang dak pon lo na so case ke joy ke lam ke than lo tang te Guwahati High Court long chingthang lok lang apot si karbiang lo tur mos council pen ke non mada bangke katharli asai ma tang te eviction bangke claim lo dak lo posi roithule thotlo CM ake hai tuliram rohang kaning je pon la pu hello Pgr-Vgr along le long pen ke chi ke betum phan ka thali no data the bangke Guwahati High Court long bang non amada case ting thang lok nak pusi lang hin kan job pon lo jo hala so lam the ka cho bai thek tik rara phan kupi tong ma tha jat lo ne rara tumge kama tha ja ko ave rara tumge kang sa ja ko ave potong ma tha lo ne kupi lo ne sita me la puson lam cho bai ke thana bangke la ke alang li kang ni ang hoi long pen bangke la ke keng ke pin lo hala bang so ang hoi ke la ke amman se ve do lage kupier posi cho bai ma ko tang te hitum hin pen ke than tak la dak po Pgr-Vgr along lelong ke do akiche tum ahok lo Guwahati High Court lo alang itu ma hin pen case pidam lo case pidam bang la pu helo alang litum ke do bom along le matang te la bang so Pgr-Vgr along le ke la ke Pgr-Vgr ka li po bang si hala da ke do ke che tu mangai Guwahati High Court lo case pilo seta ke thom thia case do la song bong pen isia case bang read petition a number ke 4 isi ra trophy 5117 adingkan ke suri ni rank korapsi la bang so case long amen ke do ke la hello Sanjay Chauhan la pen bang pharu hini ra ke rapsi Sanjay Chauhan and 242 others ala jasemer la Sanjay Chauhan bangka la ke bagisa dubi ke la ke Pgr long de chaddi lo la bang so case lo Guwahati High Court pen kang sai ke la hello kang sai ni bang la hello ho thang achiklo kreke thom suri hini rank koratro 13 February 2026 hala bang so ni kang sai la bang so allo la order bang ke kadog beta la gari deng so ko ko matang te la ke Guwahati High Court a website long online da matang te la ke rap afang la ke bang job anar lo le download ji a jo le download ji ko man tu ma download ji la ke 24/7 ke la ke pu a ko jog ke line ke la ke ning hang lo si ada ki pu bang la hello la bang so case isi lo bang ke la bang pharo hinira tike bra ke thom 243 amuni ra tum non ARO office along damsi alang itum alo bang sepak langam thek nang po alang itum ke do bom along leke lake Pgr kali alang itum se hem phu naga sarkar along le kali matang de rat along le kali la ke alang itum jungjung along le po bangke la bang pharo hini ra phike bra ke thom tu bangke ARO office along sepak langam thek nang po with document proper document tapol hai alu do nang pojo alu jong alilo document proper document nang alang itu sepak langam thek nang ko mantu sepak langam ning ke la 13 February pulo ke 13 February pulo tang de ni thongke bang bong pulo tang da binong ke March krike thoman ke lang tum sepak langam thek nang po seta Nilitum la ana bangke patong te dalo pasik se dalo election do polam nang tanglo Assam Assembly election do pulo tapu la pen March April May pliana bangke a result pang dagalo code of conduct alam ta abelo thang dabelo juthailo pulo tang te May pli an ke result long thailo pulo tang te election alam an ke juthailo
pulotang te me achiklo ejona kang thim June achiklo ejon kang thim la chiklo joniang bong hala so akechi etom phan Karbiang Long Autonomous Council pen thang natta inside the Kedaloma. Guwahati High Court ya peklar daglo. Ni thong ke bang bong alang itum aero office along alang itum long le a documents bang cepak lang dam tek pamenang po la pen jong si tek thedet. Jong si tek thedet pulutang te Guwahati High Court ke Karbiang Long Autonomous Council aphan katharli asayang deng along thang natta ke khamke dunja lam ke abedo. Lagi Guwahati High Court में cepak lar daglo. Ante la election a result klang dera phit chiplo jonia kang thim non dam edlu kopi a posipi niar niarta Karbiang Long Autonomous Council atum kathar leji alam angring tipot non puan ta abedet ke lapen kopi a posi Karbiang Long Autonomous Council a CM la so a case bang sub judice matang te ching sai bom lang ko kopi a posi ni derlo kopi a por la so chopai ning ke si donatum rabatum labang so a Pgr along le long ke la ke sub judice kali Guwahati High Court along ching sai bom lang polam kali tangar lo lagi tangar lo non ke Karbiang Long Autonomous Council ari deng along si dolo alang litum hala ke chiatum yaro office along allo che thonam nangi pulo che thonam te khederlo inut nada che thonam te khederlo aposi non ke Karbiang Long Autonomous Council tung kopi aposi non puanta chiklo jon thom jon si dam ep lit eta kopi aposi inside te kheder na po bangsin non ke Karbiang Long arat ton arjunangi lapen Guwahati High Court ke suri hini rakre sianingkan arkoi inquiry market arni kaparai alam Supreme Court lo Jakpal Singh lapen State of Punjab chachedan labang so case along Supreme Court kaninje ke peklar daklo rad along le pulotang te no la grazing land te ne chenglo rat lang bi pengke chenglo kapre rat along le lo rat atum rong isi ke along le lo rong isi farman along le lo pulotang te hala poson along le long pe na bang ke jonghe tangka ong thong kep amunisita jonghe aja kong do thom kep amunisita jonghe ke doa jir ding amunisita rat along le long pen ke teterek beg nangi la pen prap jin ben si teterek nang ji mate tharle beg nangi pukela ke Supreme Court kaninge tangalam lo lapen Guwahati High Court la bangso alam rai ke arkan ke puke sepeklar darlo lapen India update along a state kwan ma ke do anta la bangso aron ke kroi beg nahi pusi Supreme Court ke declare darlo tang te kopia pot lo Karbiang Long Autonomous Council atum ke la bangso aron people lo kroi dote dat anta kalila alang itu bangke rada phan lam chubai ke than jia por dolang non ke kodalong ching sai bom lang bil tum thangna taklen te pusin non rada phan chubai bom lang se don marli tu Karbiang Long Autonomous Council a CM tulidam rohang ke hai rada phan chubai derlo alang li methang kang ni ang hoye lo hala bang so ang hoye phan bang alang li amman ji pi thekte derlo la bang so council semson sing ti pene cheng lok dak bangko ane tum chipit duk chipet la pen avia tik chipit det pen ke long council hala bang so council phana bang ke tulidam rohang ke hai bang ga amman pi thekte derlo pu bang rara bang chini na kokpo